Romte bung 14. Khristian noplenna zat dan dik. Huan ginna hatlou mi a ngaihdante gense louin ngai un. Mi khatin thil bangkim ne thei dingin a kingai, a kigingta a, mi hatlouin bel anteh louhing kia a ne hi. A ne miten nelou a a kidekte simmoh kei henla, nelou a kidekten leng a nete soisa tuan kei hen. Pathianin amah a kipahpih khinta ngala. Midang sikha tunga soisapa nang kua na hia? A pu adingin ahi a din hiam, ahihkeileh a puk? Himahleh amah zaw dinsak in a om ding Toupan a dingsak thei hi. Mi khatin ni khat nidang sangin a thupi ngaihtuam a, midangin ni tengteng kibang chiatin a ngai a, michih amah lungsimin a kitheichian hen aw. Ni tangpan Toupa pahtawina dingin a tang hi. Huan bangkim neipan Pathian heh kianga kipahthu gen ziakin Toupa pahtawina dingin a ne a, a neloupan leng Toupa pahtawina dingin a ne kei a, Pathian kiangah kipahthu a gen hi. Kuamah eimah adia hing i hi kei ua, kuamah ei adia si leng i hi sam kei. I hin leh Toupa adingin i hing a, i sih leh Toupa adia si i hi ngal a. Huaiziakin i hin in leng, i sih in leng Toupa a i hing i hi uhi. Khrist sihna leh a hin nawnna pen mihing leh misi Toupa a hih theihna ding ahi. Himahleh nang bang achia na unau soisel na hia oi? Ahihkeileh nang bang achia na unau simmoh na hia oi? Pathian thukhenna tutphah ma a ding vek ding lah i hi ngal ua. Toupan kei ka hin bangin mi tengteng ka ma ah a kun ding ua, lei tengteng leng Pathian kiangah a kipulak ding uh chiin ka chiam ahi, a chi, chih gelh ahi. Huchiin i vek un Pathian kiangah eimah tanchin i gen chiat ding uhi. Kitunding tuahna. Huaiziakin kisoisel nawn kei ni. Kuapeuhin a unau lampi ah kisuihna hiam, dalna hiam koih louh tum zaw hen. Amah mawngmawng a sianglou bangmah himhim a om kei chih Toupa Jesu ah ka theih mahmah hi. Thil khatpeuh sianglou a seh pen bel a sepa adingin sianglou ahi mai hi. Na bang hiam nek ziaka na unau lungsim a nat leh itna dan a na gamta kei ahi. A sih sika Khrist in a sihsakpa na thil nekin hihmang kei hen. Huchilou a, huchiin nou adia hoihna gilou lam a genin a om kei hen. Pathian lalgam nek leh dawn thu hilouin, Kha Siangthou a diktatna, kithuahna leh kipahna ahi zaw hi. Kuapeuh huai thu ah Khrist nasem Pathian kipahpih leh mihing phatin a om hi. Huchiin kituahna ding leh kihihhat tuah ding thilte i deih ding, i delh ding uh. Na thil nek ziakin Pathian nasep hih se ken. Thil tengteng a siangthou ngei a, himahleh bang hiam a nekin mi a hihpuk leh a nepa adingin gilou ahi. Na unau pukna ding ahihleh sa nek louhte, uain dawn louhte, thil bangpeuh hih louh a hoih ahi. Ginna na neih Pathian ma a nangmah kia theihin nei mai in. Ama hoihsak lam a siam louh a kitan lou tuh mi hampha ahi. Himahleh ginlelpan a nek leh ginna a a nek louh ziakin siam louh a tang hi. Bangpeuh ginna lou a hih zaw khelhna ahi.